¿Y qué es lo que percibo? Todo el tiempo. Músculo, saltando, macetero saltando, temporal saltando. Él estaba apretando sus dientes en vigilia. Él estaba haciendo un bruxismo en vigilia ahí en mi paciente. Este bruxismo en vigilia es el hábito de apretar los dientes, de chocar los dientes mientras estás despierto, muy relacionado a hábitos de concentración, cuando estás leyendo, escribiendo, jugando videojuegos, ¿verdad? Y este es el bruxismo en Brasil.